J'ai entendu des voix au-delà des frontières. Des voix de mes frères et sœurs qui souhaitent qu'un jour advienne la paix, ici et partout sur terre. Partout sur terre. Partout sur terre. Dans ce monde, les hommes en quête d'unité ont pour cela lié leur cachet d'aspirine. Depuis que les armes ont su mettre en apnée, nos rêves de paix sous une étrange discipline. Les grandes puissances se cachent derrière la tolérance pour donner un sens à leur éternelle indifférence. Les grandes puissances se cachent derrière la tolérance pour donner un sens à leur éternelle indifférence. L'absence de paix est à l'origine de ce carnage, car le cœur des hommes est rempli de rage. Je suis venu en éclaireur, et pourtant mon cœur est un naufrage. La paix est cette fleur qui pousse dans ce sablier. Chaque pétale est un rêve, une éternité. Elle doit sans doute provenir d'une divinité et se manifeste chez les hommes par leur solidarité, leur soif de charité. La colombe sur ce drapeau est le symbole de la paix. On peut entendre et même lire sur les visages tous ces oufs de soulagement qui sont en réalité la première marche vers le progrès. Ainsi, nous pourrons rêver de nouveau et semer dans la sincérité, tout en souhaitant que nos peuples retrouvent le chemin de la prospérité. Que nos mères reprennent en cœur les chants de paix et d'amour. Sous l'envol des colombes, que les guerres s'arrêtent et que les sourires reviennent aujourd'hui et pour toujours. Le jour où les canaux seront tous dans les musées, où les bataillons n'auront plus raison d'exister. Blanc, blanc comme neige, né d'une nouvelle brise. On n'a pas trop le choix, il fallait choisir cette voie. Ce qui fait la joie de vivre dans une atmosphère de silence, où le pauvre trouve sa pitance. Paix au mien, paix au nôtre et paix à tous les autres. Si l'absolue paisibilité est interne, chaque âme mérite son propre paradis. Je médite au sens propre et arrondis mes vices au profit de mes vertus. Un ciel clément guise de couverture. J'unis mes sens pour vivre en osmose avec le temps. La sagesse m'appelle, je m'exile sans aucune mi-temps. Là où la paix règne, là où la paix mène. Tu l'as toujours porté avec humour. Cette étoile, pourtant filée d'amour. C'est Gandhi, inspiré, qui te l'a tissé un jour. La nature, charmée, s'est inclinée à son tour. Amour, ton souvenir m'habitera bien après, toujours. Chura, who it lo koye banla.